Aeqv, naaiv yie nziex norqc biauv-gox nyei gaengh daaih taux norqc biauv-gox daaih, yietc cuotv norqc gaengh kaav lorz buatc naaiv, bieqc bieqc buangx gu'nyuoz tongx aqv. Ninh ganh daaih nyei naaiv. Aeqv, norqc biauv-gox oix dangh hitv daeng zuqc gu'nguaaic wuov, go aengx ga'nyic ziangx. Gu'nguaaic cingx dangh hitv gu'nguaaic yie naaiv gu'nyuoz nziaaux dangh ninh daeng zuqc. Yaac se maaih i ndongh haic wuov. Aeqv, maiv siux maiv naaiv, mbuo maiv siux duqv la'gaengh buangh daaih daaih taux mueiz tungx daaih mbuo maiv siux duqv ninh gaengh daaih maah. O, naaiv zorc mungv fai naaiv? Guv guoqv naaiv fai nyungc ndongc naaic cangx aqv. Aeqv, mingh lamh maaih maengc mingh aqv. Maaih maengc mingh aqv. Mingh lamh nzengc. Yie buatc muoz norqc gu'nguaaic bung gauh siang wuov. Siang, muoz bung aqv. Aav lamh nyei mueic naaiv se jiex naaiv lorqc, mv nangc zoux yie mangc biangh mv nangc caengx gaax. Aav bung lorqc, hnangv wuov hnoi zoux gorx zuqc zuqc hnangv, mv torngv naaiv maiv cuotv mi'aqv. Yie bung zong nziaaux daaih zuqc cuotv naaiv. Muoz naaiv kaaix nangc buonc faaux aqv. Maaih naaiv mbaanc laav ziouc nor se yaac dangx mienh ndeic wuov. Zien ziangh faaux muoz naaiv dorngx. Hlang aqv. Ziangh faaux, muoz naaiv dorngx faaux duqv nyei. Cuotv ga'naaiv fang hnangv. Yie huaax duqv se maaih bung kungx nduqc jiex jauv hlo naaiv, mv ziangh zuov naaiv kungx nduqc naaiv mueiz gu'nguaaz. Zinh zoux gong maac daaih oc, hnangv mbuo naaic mueiz tungx gaengh hnangv faix naaiv oc. Maaih naaiv lorqc. Wuov ziex oc. Ziex lorqc zoux gong maac oc. Hnangv naaic mueiz kuaaiv baac mueiz yaac zorqv mueiz tungx gaengh wuoc ziangx maah. Mbuo maiv kuaaiv dorngh taux ih hnoi. Lorqc maiv duqv dorngh aqv. Mv gaengh ngaih nor, dorngh mueiz daaih. Wuov ndiaaz daaih nduov hnangv mueiz zaangv nziex nziex daaih daaih wuov, maiv daaih. Aa? Kungx nduqc naaiv. Zingh wuov, louz hnoi dauh ong nyei, ninh suiv naaiv naaiv lorqc maaih mueiz peng guaen kungx ninh nyei daaih mueic hnangv. Aa, dangh mbuo tengx ninh gorngv hnangv, ninh gorngv naaic, o, hiuv yie nyei yietc kaaix maaih duqv mueiz peng guaen, lorz daaih mueic daaih tengx maaih mueiz peng guaen. Mbuo lorqc mv ziangh tengx ninh gorngv, mbuo lorqc sueih naaiv. Aa laa, maiv la'gaengh naaiv uv hiuv wuonh gengh mueic nyei tauv nziex biaux haic wuov. Maiv naaic naaiv gaengh mbox daaih, naaic naaiv siouc naaiv gaengh mbox daaih wuonh nyei, hnangv naaic naaiv la'wuonh gengh nyei, uv hiuv nyei hnoi la'wuonh gengh mueic nyei, se gaengh gu'nyuoz maiv aengx mueiz neix haic wuov. Uv naaiv zaeng mueic naaiv gaengh ka'lingc wuov, zaeng mueic naaiv gaengh lungh mueiz tongx aqv. Uv naaiv gaengh aengx nziex biaux, biaux gorngv maaz hluo maaz ziangh bouh uv naaiv gaengh hningx daaih. Aa laa, mv zeiz uv naaiv gaengh gauh hluo, uv naaiv hiuv yie mbuo aengx nziex norqc laaih zeiv guaen naaiv hluo daaih uv naaiv. Ziouc zuoqv naaiv faix nyei maah, se gaengh nangx nangx wuov. Ziouc zuoqv naaiv gaengh nangx haic. Aeqv, nyei hnoi dongh hlang naaiv daaih daaih liuz, ninh se maaih diqv gaengh daaih, se la'zoux gong la'maah ziangh caa, la'uix mangc nziaaux hungh mueic hnangv. Ei duqv gorngv hnangv mueiz norm hungh se zien. Mv ziangh zinh hnoi hiuv mangc gaax, sic naaic zinh hnoi lauh deix mangc gaax hungh hnangv. Ninh hnoi kuaaiv daaih mangc mueiz dueiv hungh hnangv, maiv duqv naaic. Ninh hiaangx daaih yie norm nyei hnangv kuaaiv daaih zuqc se kungx mueiz die naaic, mueiz die yie guaax cuotv daaih mbuo nzauh gaax bung bung jaa mi'aqv. Nziex ziex, mueiz naaic, mueiz naaic, mueiz maaz daaih zuov hnangv nziex naaiv bung jaa. Zorqv ndaang nziaauc mingh hnangv aengx biaux hov, mueiz bung se ziangh mangc aqv. Naaiv huaax dauh ong naaiv, huaax dauh ong naaiv, hnangv hnangv yie nziex biaux zuov naaiv deix zih bung mueiz hnangv. Caux nongc mueiz mueiz ndaang nziaauc biaux mueiz dangh mueiz yietc gic nzioux deix yietc kuaaiv dangh naaiv lorqc daaih bienh mueiz dangh. Dangh naaiv kungx siv daaih bienh dangh aqv. Aav, daaih se yie nongc biaux dorngx zien lorqc mv baac uix wuov. Daaih se lorqc. Nziex ninh laaix bung jaa ninh se cuotv mueiz baeqc aqv. Zeiz lorqc. Dangh lauh deix ninh zoux mueiz hungh ninh bung jaa laiv. Mv gorngv hnoi, mv gorngv hnoi ninh kungx zoux dueiv se waac. Yietc duqv buov bung daaih ni. Ninh zaeng mueic daaih se zaeng sieqv nyei maah. Ninh naaic maaih mueiz peng guaeng taux, taux ninh deix dorngx la'gauv hiuv, maaih deix dorngx la'gauv hiuv luov dauh ong nyei luv dorngx zaeng jiex mueic la'kangv daaih. Zeiz, dangh baac ninh bung jaa dangh lauh deix ninh la'haaix hiuv ninh la'haih nzueic nyei nzauh, ninh lorqc duqv buatc naaic dorngx nyei aqv. Nguaaz biaux haaix maaih naaiv baaux nyei. Da'zinh hnangv maiv buatc lorqc wuov. Diuh mbiungc daaih maiv lorqc, yuov yuov naaiv cien lorqc. Mienh muoz-doic, yie ih hnoi naaiv yie daaih norm kuov gu'nyuoz naaiv yie mbuo heuc Ndau-Ndu orqc, Ndau-Ndu. Norm Ndau-Ndu naaiv, bieqc norm Ndau-Ndu gu'nyuoz daaih mangc mueiz dorngx orqc, mangc gaax haaix norm dorngx benx zaeng mueiz naaiv mangc gaax naaiv. Yie mangc buatc norm kan naaiv orqc, norm kan. Mv deix kan naaiv, mangc mv deix kan naaiv, se gorngv zaeng mueiz nyei dorngx mv deix kan. Yaauc deix caux wuov lauh maaih norm kan, kan faix orqc, wuov lauh norm kan naaiv, caux buatc norm mbaengx naaiv, norm kan naaiv mangc gaax orqc, yaac norm norm nyei mangc gaax orqc. Naaiv yie mangc gaax wuov lauh gu'nguaaic njiec, norm gu'nguaaic njiec daaih taux norm mv pien naaiv orqc, mv deix naaiv. Norm dorngx naaiv yie mangc horqc an yietc norm mueiz tongv zaeng mueiz nyei dorngx. Norm naaiv horqc an yietc norm. Se gorngv an norm dorngx naaiv, an norm dorngx orqc. Yie buatc norm naaiv mienh buov douz nyei dorngx naaiv, mienh jun ndeic mienh daaih yie naaiv buov douz naaiv, se gorngv mbuo an nziev mv benx orqc. Haaix dauh mienh buov zuqc mueiz tongv orqc. Dongh norm dorngx naaic yaauc se yaauc nyei. Yie buatc lorz mienh buov douz nyei dorngx naaic mv benx aqv. Daaih lorz gu'nguaaic mangc gaax. Norm mangc gaax norm mv pien naaiv, mv pien kan naaiv mbaengx naaiv. Mbaengx horngc. Mv hiuv maaih dorngx oc, faaux lorz gu'nguaaic mangc gaax oc. Naaiv yie daaih taux mangc norm deix kan naaiv. Norm dorngx naaiv se gorngv zaeng yaac zaeng nziev naaiv mueiz daaih mv daaih mv hiuv naaiv. Se gorngv mbuo ganh mangc se dorngx hnangv yaauc nyei nor. Zaeng nziev haaix mv haih daaih mueiz mbuo yaac mv hiuv nor. Weic yie zaeng canh norm dorngx haic. Zuqc yie zaeng canh norm dorngx haic. Zaeng nziev mv buatc mueiz daaih naaiv. Aengx daaih naaiv lorz dorngx naaiv. Yaauc fai mv yaauc mbuo yaac mv hiuv, mbuo mangc se yaauc nyei. Mueiz ninh yaac mv oix daaih nor, mbuo ziouc mv hiuv. Zaeng mv duqv mueiz nor. Hiuv nor yie daaih taux norm kan ga'ndiev naaiv. Norm kan hlang nyei. Norm kan naaiv zaeng mueiz nor, yie buatc za'gengh yaauc haic. Ziouc se mv hiuv naaiv mueiz daaih mv daaih oc. Yie mangc mingh mangc daaih naaiv norm kan naaiv, kan yaac hlang oc. Kan hlang nor haiz mienh gorngv maaih deix kan hlang nor mueiz oix daaih nor. Se norm nduov naaiv, norm nduov naaiv mienh mv nangc daaih, mienh mv oix daaih zaeng norm nduov. Mv hiuv naaiv norm nduov daaih mv daaih mueiz nor. Naaiv mv maaih dorn zaangv oc. An jienv deix kang gorn aqv. Naaiv norm kang naaiv oc. Faaux lorz ga'ngaaic naaiv. Norm dorngx za'gengh nzien se gorngv mangc ziex yietc yaauc, yaauc haic. Se gorngv mbuo zaang jienv mueiz daaih mv daaih nor, yie ziouc mv hiuv. Orn an haaix norm dorngx zaang. O, yie mangc naaiv, daaih nor zuonv deix kuotv, zuonv deix qangx oc. Yie mangc naaiv gaax zuonv norm qangx naaiv, zorqv norm qangx zuotv daaih, zorqv mbaengx an nor ceix daaih, an nor ceix daaih zaang zien mienh muoz. O, naaic, wuong gaeng nor gu'nguaaic, liouc yie njiec nor gu'nguaaic maaih norm mbaengx aqv njiec nor ga'ndiev gaengh, mangc gaax lorz gu'nguaaic, nor gu'nguaaic maaih deix nie, maaih deix ga'naaiv-fotv mbaengx caux jiux jienv. Ga'naaiv aqv njiec nor ga'ndiev naaiv, hetv mienh nyei. Lorz maaih norm mbaengx baeqc baeqc naaic, ga'nziex lorz norm mbaengx caux. 30 buon, yie norm kang naaiv, yie buatc lorz gu'nguaaic maaih deix nie caux mbaengx. Ga'nziex haic, wuov lorz maaih zong ndiangx oc. Maaih zong ndiangx-dorn gu'nguaaic, maaih zong ndiangx-dorn. Yie zorqv norm qangx naaiv, cingx maaih maaic nyei zorqv norm qangx ceix daaih, zorqv mbaengx zuov jienv naaiv, zorqv nyungc ga'naaiv naaiv, mbaengx nyungc naaiv, mbuo heuc mbaengx nyungc, zorqv deix qangx naaiv, deix qangx faix naaiv, deix kuotv naaiv, zorqv mbaengx ceix jienv, yie cingx zorqv deix ga'naaiv mbaengx nyungc zuov jienv deix kuotv dorn oc. Nor gu'nguaaic liuz norm kuotv bung mueiz bieqc naaiv. Lauh deix mangc daaih mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih naaiv dorngx yie oc. Mangc gaax yie nor mangc naaiv a'jang, yie zorqv mbaengx zuov lorz norm qangx naaic oc, mangc buatc ndau ndau jiex jiqv naaic oc. Naaic yie zuov norm qangx oc. Tin hnoi lauh deix yaac hei baav yietc norm leiz-baaix daaih mangc gaax maaih mv maaih mueiz daaih oc. A'jang naaic yie hnangv jiex se mingh huaav norm mbaengx huaav deix ndiangx nor, jiex mingh oc, maaih norm mbaengx. Mingh mangc naaic norm dorngx, yaac mv yaauc nor, benx mv benx nor. Njiec ndaangc nor njiec lorz ga'ndiev, mingh mangc lorz ga'ndiev nor, daaih taux nor oc. Taux nor naaiv, waac mv oix gorngv nzuonx biauv, wuov huaav norm mbaengx oc, huaav ndiangx nor dorngx nor mv mingh aqv. Tin hnoi yietc norm leiz-baaix daaih taux naaiv mangc, mingh lorz ga'ndiev mangc, lorz ga'ndiev haih mv haih daaih mueiz. Da'nyeic nor ziouc mingh huaav mangc huaav maaih mv maaih dorngx oc. Se gorngv lorz ga'ndiev mv haih daaih mueiz nor, mingh huaav mangc yaac mv maaih hnyouv nyei.